Sa G. 46. 45 plus 7. Oh, may ganun pa. 53. Ano yun? 45 plus 7. 53. 52. 52. 52 lang pala. O, dikit. O, dikit, Hindi, dikit. ina kasi to, ay, makakalimutin eh. Magbibilang. May bilangan pa. Dikit ha. 52, 63. Sa O. Kalbo. 59 plus 13. Ang ina mo. 72. 72. Ang ina kasi doon na Joseph ang puta. Akadawan talaga kita. Sa O. Man. 50 plus 19. 50 plus 19. Oh. 54.